identificado cómo los niños, las niñas y los adolescentes están viviendo un proceso de recuperación emocional por medio de nuestras estrategias de trabajo. Una es la recuperación emocional y la número 2, que está vinculada con la prevención de la violencia, principalmente la violencia sexual. Tuktan nani, nahki damra walisma wan tawankara kainam kahbi ba wal? Nauram baha mamika aisi tihmia taim manira takamna apia. Waitna apia wisa ba wina. Wikri ra uli mahka ai tiki yapamna. Bana tihmia manira taukaia apia. Daiwan saura alki ai pibia. Papiki mamiki nani mainki takbia, primuki nani upla saura tawanra brih, aun yoga piara ra mangbia. Mairin lalkika nani tawan bilara bara swin ba, ba wal asla taki wel aisi kaiki, kau wel wihta pura lui kaka Bilwira. Siempre yawan yapti ba, wan luhpia nara sturi ba nahki wel man.